yebo lilela usimakade bawubunyiswe uyisene lodana nomoya engcwele njengoba kunjalo ekuqaleni kusenjalo namanje kuyaba njalo kusebenakade. uLimpopo uNkulunkulu wethu ongcwele uma phambi kwakho kunye nomntwana wakho umphathisele sisizwe esingaka. Wena uNkulunkulu wakhe, wena ungamandla akhe, uyakwazi konke okuyihaqileyo impilo yakhe nokumelanayo nenkonzo nomsebenzi owubeke ezandleni zakhe. Siyakhuleka egameni likaJesu ukuba uyihaqe impilo yakhe njengalokhu abengulo basho ukuthi sihaqiwe yibufakazi isihaqile sihamba abawuntshontshe bekholo nangokusabi ngoba wena wedwa basihaqwe nguwe sivileleke kakhulu. Ihlele kumele nasendleleni kwayo inceku yakho nendlunkulu yayo siyakhuleka babawuntshontshe busa wena wedwa ngobukhosi bakho obumangalisayo ukuze ukuthi babawuntshontshe amandla onke njengenkosi yasendulo uSolomon wayebuhlakanipha ngokuba ofakazi bamanga bangivukele nabafutha ukudloba. Lingela usimakade ungangifihlela ubuso bakho, ungayixoshi inceku yakho ukuthukuthela. Wena ulusizo lwami, ungangilahli, ungangishiyi, uNkulunkulu wemfundiso yami. Ngokuba ubaba nomame bangishiyile, kodwa usimakade uzangamukela. Ngikufundise indlela yakho usimakade, ungihole endleleni ekhanyayo ngenxa yezitha zami. Ngaphezu kwezitha zami ezingaqileyo Ngizamukela iminikelo yezithaba ezithethekayo. Ngidalelele ngimise usimakade. yezwa simakade ikhala ngezwi elikhulu ngihawukele ungiphendule.